Tere tulemast meie 25. brändnimega Sina laivi. Me alustasime oma persoonibrändi laividega koroona ajal ja täna on meil juba juubel, 25. juubel ja meil on hästi põnev külaline täna. Aga kuna me võib-olla ei ole sinuga tutvunud enne, siis me tutvustame ka ennast põhusalt. Tere ka minu poolt ja tere tulemast. Meie eesmärgist on juba vähemalt üks neljandik on saavutatud. Ja mina olen Olesa Saue, olen Goal Marketingi strateegia koolitaja, olen aastaid tegelenud ettevõtlusega ja viimastud aastat aitan erinevatel ettevõtetel saavutada nende eesmärke läbi sotsiaalmeedia. Ja kui me räägime tegelikult sotsiaalmeediast, me ei saa rääkida ainult toodetest või teenustest, me peame alati rääkima ja näitama inimesi. Ja selleks, et inimesi paremini presenteerida, me peamegi rääkima persoonibrändingust ja ma väga siiralt usun, et tegelikult kui me käsitleme persoonibrändingu selliselt, et see ei ole ainult pakend, vaid ka sisu ja autentne sisu, aitab meil igaühel igas valdkonnas saavutada soovitud tulemusi. Ja minu nimi on Evelin, mina olen hästi pikka aega tegelenud samuti müügi ja turundusega, aga natukene võib-olla teise nurgalt, et lisaks sotsiaalmeediale ka väga palju korporatiivbrändinguga tegelenud ja nüüd viimasel ajal koos Leisega loomulikult ka persoonibrändinguga. Aga meil on täna väga põnev külaline Enn Laanso Junior, kes on avalikusele teada nagu väga innovaatiline juht ja väga mitmete ettevõtete asutaja. Enn, äkki sa räägid natukene endast, mille kõigega sa tegeled? Jaa, kuule kõigepealt tänud nii-öelda võimaluse eest või siis kutse eest ja väga meeli ülendav on energeetiliste või energiatäis inimestega virtuaalselt suhelda. Aga miks minu poole vist pöördusite või kutse tegite on ja see, et kõik ettevõtmised, millega mina seotud olen, enamus nendes siis alates asutamisest kuni siis igapäevase juhtimiseni, on seotud otseselt keskkonnasäästuga ja võiks siis lahendada ära nii-öelda siis neid traditsioonilisi küsimusi natukene nii-öelda innovaatilised võtmes, et ettevõteteks on Pakri teadustööspark, millega tegelen tänaseks juba 13 aastat, esimest päevast alates. Pakri tegeleb targa tööstuslinnaku arendamisega. Me ise oma klientidele toodame taastuvenergiat, omame võrku ja ideaalis näeksime seal rohetehnoloogia ettevõtteid. Lisaks on mul olnud võimalus olla see, kes riigilt ostis ära Elmorendi ja miks otseloomulikult on äge elektriauto, otseloomulikult jagamismajandusel on suur perspektiiv, aga tegelikult on seal peidus väga suur potentsiaal ja see on siis see, mis on rikastanud. Ja kolmas ettevõtte või siis kutsume gruppi üks osa on ettevõtte hooldusjuht osa ühing, mis tegeleb hoonete tehnosüsteemide hooldusega, aga energiatõhususe võtmes. Et ka sellel nii-öelda traditsioonilisel ettevõttel on energia, või mitte energia, aga keskkonna nii-öelda touch on juurde pandud ja topitud. Väga põnev, et ma vaatan, et need märksõnad, mis kõiki su ettevõtteid tundub, et ühendab, on selline tark ja roheline ja innovaatiline ja keskkonnasõbralik, et kas need on sellised väärtused, mis kuidagi sinu endaga väga palju haakuvad? Täna kindlasti. Võttes võib-olla sellest, ma tahaks loota, et ma olen veel noor inimene, aga juba tegelikult 13 aastat igapäevaselt temaatikaga tegelenud, et ütleme 13 aastat tagasi kõik, mis puudutas keskkonnasäästu, tundus suur perspektiiv. Aga ta oli midagi sellist, mis rikastas, mis hoidis igapäev pliatsid teravana ja ma arvan, et ka südame tunnistuse puhtamana. Et ma arvan, et sellest see võib-olla on saanud nagu alguse, aga tegelikult 10+ aastat ikkagi annab selge tunnetuse, mis see keskkonnas sääst tegelikult on,
noh, väga lihtne öelda, et kuule, et ma nüüd hoian energiat kokku, aga miks ja mida sa täpselt hoiad kokku, et see on väga palju, palju nagu vahet. Ja ma arvan, et täna see on ainuloomulik osa ja tore on nentida, et kui me juba kõik räägime nendes küsimustes, siis me võiks öelda, et me oleme nagu vanad kalad, aga tegelikult võibolla siis, kui me täna räägime brändist, et siis me tegelikult oleme selle ajaga nii-öelda kõik seda ettevalmistanud, et me ei jookse tormi ja meil on selgelt konkurentsieelised oma konkurentsies. Kui sa natuke räägiks võib-olla meile enda elustiilist, kui mitte ettevõtjana, vaid eraisikuna, et kui palju sa neid samu põhimõtteid ja väärtuse ja ka igapäevasus elust kui olulised nad on sinu jaoks? Ma arvan, et seda ma võikski jääda rääkima. Aeg saab otsa, aga võib-olla üks nagu näide, võib-olla see on väga ekstreemne näide, et oli võimalus vist mõned aastat tagasi reisida Barcelonas, kui ma mäletan õigesti ja läksin nagu ikka ka shoppingutuurile ja teadsin, et mul on vaja mõningad T-särke, jõudsin siis sobivale korrusele, kus neid oli ohtralt ja küll ma siis imestasin, et võtaks ühte särki, võtaks teist särki, võtaks igaksugust selle kolmanda ka ja seal on veel sooduspakkumine ka. Tunnistan, et ma olin jõudnud kõigepealt sellesse tasemesse, et väga raske oli nagu endale põhjendada, miks ma pean siis üldse ostma ja tegelikult ma tean, et ma reaalselt seisin minu mõelest nende särkide ees või kokkuvõttes oma paketi ees 15 minutit ja mõtlesin, et oodud, kas mul on nii palju vaja, no vahet ei olnud hind on ju, et kas ma ikkagi peaks ostma siit massipoest või ma peaks toetama kohaliku ja keskkonnasõbralikku ettevõtlust ja ausalt öeldes ma tulin ilma särgita sealt välja. Et, aga see on selles mõttes üks ekstreemne näide, mis tegelikult kirjeldab väga palju võib-olla ka teistes küsimustes, kuidas ma nagu käitun, et ma suure teasuga olen suur kooner, suure teasuga ma olen selline natuke hippi, et palju vist ei huvita, mis nagu teised arvavad, et aga teiselt poolt ikkagi teatud mugavusi nagu tahaks ka, aga see tekitabki seda konflikti, et aga jah, ma arvan, see võib-olla kirjeldab võib-olla sellist isiklikku ise endaga hakkama saamist. Aga sa mõtled teistpidi, et no, ilmselgelt tänapäeval kõik sellised märksõnad nagu tark ja roheline ja innovaatiline, et need on väga head turundussõnumid. Ja kui sa vaatad oma klientide peale, et kui palju sa tajud sealt just seda, et nad tulevadki samade väärtustega ja tegelikult tulevadki just nende väärtuste pärast. Pakri on kõige parem, ütleme tegelikult mõlemad, Pakri ja Elmo on nagu, Elmo Rent on nagu väga head näited, et ja Pakris ma julgeks võtta võib-olla viimased 10 aastat sellise võib-olla muudatused, et esimene kolmandik oli see, kus me rääkisime, et me loome midagi innovaatilist, me loome midagi keskkonnasõbralikku ja teeme siis, lahendame makroküsimusi. See on väga palju see, et kuule, et ei, see on, seda ei, see ole realistik, see, seda ei suudeta nagu teha. Või see, noh, milleks sa sellega tegelikult. Teine kolmandik, ma arvan, oli see, et okei, okay, noh, see on väga äge, et see eesmärke hoiad, aga mis see hind on. Et ja siis me oleme pidanud hinnaga meelitama. Täna nüüd reaalselt peale 10+ aastat ma arvan, meie töö hakkab vilja kandma, kus me saame järjest rohkem päringuid või sellist esmakontakte, kus lihtsustatud sõnuma see, et ma tahaks osa olla sellest kogukonnast või sellest ärist. Elmo Rendil täpselt samamoodi, et meil on nii-öelda need suurte fännid osaga järjest kasvab.
neid, nad annavad tänu fännlusel, nad annavad andeks meie võibolla siis neid kitsaskohtasid. Ja see on ainult toetab siis meie igapäevast tegevust ja ma arvan, et ka täna ütleme selle aasta sükkeses väga hektilises majanduskliimas võiks anda meile selgelt turu eelised, et aga see ongi tänu sellele, et kliendi harjumused on muutunud ja nad tahavad olla osa millegist, mida nad ise ideaalis ka seisavad, millest nad seisavad. Mm-hmm. Ma tundub, et iga ettevõtte ja iga ettevõtja unistus on, et tal oleks fänkliendid ja fäntöötajad ja väga palju nähakse vaeva selle nimel, et millega sina oled suutnud selle kogukonna lisaks oma väärtustele kokku koguda ja seda pidevalt kasvatada, et on sul mingisugused nipid, mida sa teed või mingid konkreetsed tegevused või see lihtsalt tänu sinu isikule tekib su ümber? Ma arvan, et ma nii ambitsioonikas ei ole, et ma saaks väita, et see on seotud minu isikuga. Ma arvan, et ma olen võibolla juhina ja siis eestvedajana pigem võibolla siis selle fundamendi, ehk siis miks, milleks ettevõtte on loodud ja kuhu ta peaks minema, et see on nagu rada või vähemalt mingisuguse suunda nagu lükatud. Ja ta elab oma elu. Ja ma arvan, et see fänn tuleb eeskätt läbi siis selle ettevõtte tegemise, mitte minu kui isiku. Ma arvan, see on ka loogiline põhjendus. Tegelikult ju avalikkuse ees või oma klientide ees ei ole mina kui isik või juht veel ju midagi märkimisväärselt korda saatnud. Et see jah, kui me vaatame finantse või vaatame mitu klienti on meelitatud või kuidas me oleme võrreldes konkurentiga hakkama saanud. No see on pigem meie nagu sisene. Aga ei ole näidata referentsi mõnele suurele exitile või suure mahlase kliendi majutamisele. Et see on see, mis siis jõuab suurema kõlapinnaga rohkemate inimesteni. Et ma arvan, et sinu küsimus ühel poolt oli jah, selline konksuga, et enne, et räägi nüüd, mis on sinu kui isiku brändi võlu, aga jah, ma pean vist tagasi ja vaoshoitud, aga ma arvan, kaus olema ja ütlema, et see pigem vist on hetkel veel seotud minu ettevõtetega. Mulle siiski tundub, et sa oled natukene tagasi hoidlik, sellepärast, et avalikus ikkagi teab ka sind kui väga innovaatilist juhti. No tore, kui see nii on. Et, tead, innovatsioon on väga lihtne. Võta lihtsalt turul, proovi avatud silmadega ringi vaadata ja pane kaks erinevat asja kokku panna. Ja see isenest ongi innovatsioon. Et tegelikult meie ise innovatsiooni ei loo. Et me ei arenda uusi tooteid. Me lihtsalt tegelikult võtame seda, mis on olemas. Me võibolla iseloomustus ongi see, et meil on avatud silmad. Kindlasti selline vastu lainet nagu ujumise ja surfamise mentaliteet ja see võibolla ongi siis annud või siis väikese kuvandikese loonud. Aga räägi meile ka, et tegelikult te olete viimased 10 aastat vahemalt tegelikult ikkagi ühiskonna ja tarbijate mõttemustrite muutmisega, et millest on teil nagu kõige suuremad väljakutsed just nagu selle turunduse koha pealt on olnud, et mida sa võibolla saad teistega õppetundidana jagada? Proovi sa hinnastada lisandväärtust keskkonnasääst. Mm-hmm. Ütleme, see klient saab sellest aru siis, kui see hind on soodsam. Ja tegelikult see võib olla, ma ise praegu järeldan, et see võib olla on ka kirjeldab meie käekirja, et kui me oma teenust või toodet vorbime, kui me teeme seda rohkem innovatiivsemalt või sõna otsus mõttes keskkonna säästlikumalt, siis me tegelikult alati teeme seda turu hinna vastu. Ja
eesmärk on soodsam. Et see on muidugi teinud meie elu nagu raskemaks, aga turunduslikult mul on lihtsam sulle midagi müüa või pakkuda, kui kõige tähtsam kriteerium hind on natukene madalam või selle tasemega ja seal see keskkonnasääst on juures. See loomulikult see on konks, sellepärast, et kui ma saan sind enda kliendiks ja sa saad täpsemalt selle sest väärtusest aru, mida me nagu pakume, siis ma suure tõenäosusega ei pea sulle kaks korda seda asja müüma ja suure tõenäosusega ma võtan selle preemiumi meie pikaaegsest suhtest nagu välja. Et see võibolla kirjeldaks või annaks vastuse siis sinu küsimusele. Jalgukse vahele strateegia on. Ja see on ma arvan võibolla üks. Ma arvan, jah, ise loomustab vähemalt Pakri ja Elmorendi poole peal küll. Pakriga sa ju tegelikult oled või te kõik olete päris paljud rahvusvaheliste selliste suurte ettevõtete tähelepanu ka suutnud köita. Et kuidas see on tulnud, et kas seal on ka mingisugused väga strateegilised sammud või millega te silma olete hakanud? See on nüüd hea nagu paraleel sellele eelmisele küsimusele, et kui on tekinud võimalus rahvusvahelise kliendi päringu eest võidelda, siis edasine läbi rääkida, ütleme, sa esimeses ringis ei paku hinda, et sa esimeses ringis või teises ringis ka ei paku seda hinda, et seal pead sa suutma ära kirjeldada, mis on siis need lisand väärtused, et ta üldse sinu avalduse otsa vaataks, et ta sulle kohale tuleks, annaks võimaluse edasi läbi rääkida ja hind on võibolla seal kaugel osas. Toome ühe näite, et kui on mõni suurem rahvusvaheline ettevõte, kes on otsustanud tulla kolida Euroopasse või Euroopas laieneda. Suure teansega ta jagab Euroopa kaheks, lõuna ja põhjaane. Kui tal ei ole vahet klimaatilist kliimaga või ma arvan, poliitika on üldjoontes mõlemas nagu ilmakaares sama, aga kui tal ei ole vahet, kas ta on soemas või külmemas kliimas, aga toome näite, et ta on otsustanud, et tuleb Põhja-Euroopasse. Siis ta saadab vastavalt oma suurusele anonüümsena või mitte, saadab ikkale riigile päringu. Ta otsib x ruutmeetrit, x energiavõimsust, töötajaid, riigi toetusi, maksusoodustusi ja veel mõned kriteerumid sinna juurde. Ja nüüd siis riik on ju väga huvitatud firmast X ja siis ta saadab omakorda oma riigis selle laiali. Ja Põhja-Euroopas on vähemalt üle 10 ettevõtte riigi. Igas riigis on vähemalt 10 erinevat täpselt sama sisuga pakkumist. Ruutmeetrid on olemas, võimsust on olemas, tugistruktuurid on vähes kaugemal või lähemal. Palgad, otse loomulikult on ühes riigis suuremad palgad kui teises, aga ka siin ei ole tegelikult Eestis ju konkurents ja enam ei ole konkurents sellist. Siis nad kõik, et see ettevõtte saab enda laua peale 50 pakkumist. Mis ta teeb? Kõik ju vastavad tema päringule. Ruutmeetrid on elektrit on töötajad on. Et kuidas sa sealt siis suudad panna avaldus, et siis sinu pakkumisse süüvima? Ja siis me oleme näiteks pakkineitel osanud kui panna. Aala küsimus, võimsust on? Me kirjutame, ja siis on X kogus on taastuvenergiat sellest. Kas pindal on? On, aga see on üks osa targast tööstusrinnakust. Me oleme suutnud täna, ma arvan, läbi nende punktide tähelepanu võitma ja see on siis annud meile võimaluse või vähemalt siis tagasi side, kus siis mõned nimekad ettevõtted on reaalselt laua taga käinud või siis meid valideerinud ja selle siis juba laua taha jõudmine, ma arvan, me oleme siis jõudnud top 5.
võib-olla top 10 vahet ei ole, aga 50 top 10 jõudmine on ka ju väga, väga hea. Mm-hmm. Nii tast käib. Te olete muidu teinud ka samme, et Tesla Eestisse tuleks. Kas see on ka seotud nagu selle suurema pildiga ja kogu selle nii-öelda väärtuste ja selle teemaga? Jah, otsa loomulikult. Tegelikult ennem seda, ma arvan, siin ka Eesti meediast on näha, kui on kuulda või otsitav, et käis Eestis sükkane ettevõtte nagu Apple. Ja ta tuli anonüümsena. Ta tegelikult käis reaalselt meie juures ja see sama loogika, mis ma just põhendasin, et ta on Põhja-Euroopa vaates, siis sai oma 50 avaldust, noh, pildik näide. Ja ta jõudis siis Pakrisse Paldiskisse lauda. Et ma arvan, see, ja tagasi side oli see, et et see, mida te Pakris pakute, on väga hea. Aga kuna tema soov oli kordades suurem, mida me suutsime pakkuda, siis ta hakkas sõltuma ka meist mitte olenevatest asjaoludest. Ja seal neid me kõik ei suuda kontrollida. Ja lihtsalt ta jäi meile natuke suureks. Tegelikult ma arvan, et isegi suureks jään. Ma arvan, et kogu see kombo, kuidas me kõikide nende Eestis olevat osapooltega temaga flirtisime, ma arvan, et seal me jäime nõrgaks. Ja kui see alguses, kuidas me siis soenduseks rääkisime Teslast, siis Tesla otsa loomulikult tänu Elonile ja kogu meeskonnale juba temaga kaasneb vibe, temaga kaasneb kommunikatsioon, turundus on ja tähelepanu on juba väärtus. Ja tuligi nüüd aastal 2000, mis meil täna on 2017. Ma ei mäleta, millal hakkas see, et Euroopas otsitakse Gigafactory asukohta. Ja kuna me varem olime nii Apple'ile kui paarile teisele kliendile ennast pakkunud, siis meil oli veendumus, et meil reaalselt on väärtust pakkuda. Ja tegelikult kiire analüüs näitas seda, et me suudaksime kõik need vajalikud linnukesed ära täita. Et me analüüsime naaberriikide, me analüüsime kuni Saksa võimaluste pakkumisteni välja. Ja ma tahaks nagu arvata, tegelikult õige on öelda see, et Pakri üksinda neid kriteerumeid nii kui nii ei oleks suutnud ära täita. Aga Pakri asub Paldiskis, kus on Eesti parimad taastuvenergiaressursid, kus on Põhja-Euroopa kõige perspektiivsemad logistika nii-öelda haabid. Me asume 45 minuti kaugusel Tallinnast. Meil on 400 000 pluss töötajat. Ei mitte töötajad, vaid elaniku, et töötajates on vist 250 ja Harjumal 350. Et kui sa hakkad võrdlema, et Gigafactory number 1 asub Nevada kõrbes, ja siis mõtlen, Nevada, kui ettevõtte on jõudnud Nevada kõrbes suure tehase asuta, siis 45 minuti kaugusele Tallinnast ja sellise välja ehitatud infrastruktuuriga ja geograafilise asukohaga, noh, see võiks olla talle nii-öelda bullseye. Aga otse loomulikult me vaatasime, mida naabrid konkurentid pakuvad ja me jõudsime järelduse, et otse loomulikult kõik suudavad riigipõhiselt need asjad ära täita, aga mis meie kasuks võib-olla rohkem rääkis on see, et me oleme kõik ühes kohas. Et ei ole nii, et riik lihtsalt ütleb, et jah, ma leian sulle maa, jah, ma teen sulle riigi teises otsas näit, toodan taastuv energiat. Jah, umbes 2 tunni kaugusel on suur linn, haridusasutused, logistika on lahendatav kuidagi või tuleb sinna täiendavad asju raada. Tegelikult Paldiskis on nüüd olemas. Et see on Paldiski ja meie kombinatsiooni üks kõige tugevamaid tunte. Sa mainisid Paldiski. Ütle asja. Kas Tesla tuleb siis? Teatavasti. Avaliku info alusel ta tuleb Euroopasse, ta on otsustanud esimese tehase teha Saksamaale. Ma arvan, poliitiliselt väga õige otsus, seal on ju tegelikult see autotööstuse kompetents on olemas
noh, olgem ausad, kui praegusel ajal kuhugi muusse kohta, kui Euroopa suurriiki selline investeering tuleks, siis noh, see on, noh, selle eest seistaks nagu nullinaks. Aga me olime tegelikult, nii palju ma veel mainin, et see kampaania üks eesmärk oli otse loomulikult saada laua taha ja võistelda Tesla eest, aga teine kampaania oli jõuda teiste klientini. Et, ja seda ta ka toetas ja me saime päris mitme tähelepanu, ehk siis me suutsime selle kampaaniaga selle konksu luua ja vähemalt ühe samaväärse ettevõtte, mitte küll nii nimeka, jõudsime top kolme. Ja seal ma arvan, et seal küsimus ei olnud enam meie pakkumises, vaid kaasnes uus osanik, kes oli seotud ühe riigiga. Et noh, nii lihtne see on. Et nende vastu ei saa. Aga sa rääksid väga palju tegelikult just selle näite põhjal koostööst erinevate osapoolte vahel, et kui palju ta tegelikult nagu ka Pakri kontekstis, aga ka võibolla nagu Baltiski kontekstis laiemalt teete koostööd ka sellest turunduse valdkonnas ja kui palju see teid aitab? Ma alustaks võibolla vastamisega sellest viimast, et kas see aitab. Ma arvan, et see on ainu võimalik. Tähendab, ilma ütleme, muud moodi ei olegi võimalik. Ma ütleks nii, et mitte ükski firma Eestis, olgugi, et Paldiskis on ka Eesti võimsamad ettevõtted koondunud, neil ei ole ka mitte ühelgi võimsust, võimekust või valmisolekut investeerida, et Eesti tuua kaardile, et tuua Paldiski kaardile, no sa lihtsalt ei suuda seda sisust ka kinni maksta. Ehk ainu võimalik ongi koostööd teha. Ma arvan, kõige paremaks koostöö näiteks ongi see, et me tegelikult oleme kõik ühe katusalla koondunud. No see on võibolla vorminduslik, aga me tegelikult respekteerime ja me juba teame ära, mida näiteks naaber mõtleb või mida suudab pakkuda ja ma suudan ja ma tahaks loota, et ka teised suudavad enda pakkumise koostamisel isegi ilma minu konsulteerimast liita meie nagu asjad sinna nagu juurde ja vastupidi. Ja see unikaalsus ja turujõud on täna reaalselt Paldiskis toimimas. Ehk lühidalt ma arvan vastates on nii, et koostöö on ainu võimalik, see täna toimib ja ma arvan, et me oleme Paldiski ka üks tugev löögirusikas. No, kuidas te olete seda suutnud luua, et ju ikkagi endiselt Eestis kõige parim lõunasöök on teile eestlane ja teil on ikkagi selline pigem unikaalne, siis üks, et koostöö vorm. Arvan, kindlasti on otsa loomulikult see, et me noh, julgeme ja me reaalselt suhtleme oma vahel. Kindlasti on see, et meil on üks MTÜ Paldiski ettevõtted liit, kes igapäevaselt aktiivselt tegutseb. Ma arvan, et see on nagu see, mis hoiab seda nagu koos. Aga ma arvan, võibolla reaalsuses mu isiklik arvamus on, et see reaalsuses on tingitud sellest, et kui sa vaatad Paldiskit, ta on pindalalt suur ala, aga tegelikult on seal vähe tegijaid ja tegelikult need tegijad on erinevates sektorites. Jah, kattepinnad on, aga võibolla see huvide ristumist ei ole. Ja me teamegi, et otse loomulikult näiteks kui meile tuleb kliendi päring, millesse me ise ei suuda vastata, siis me suuname ta oma kolleegide, konkurentide näiteks Paldiski Tehnopargi juurde. Aga me teame, mis meie suuremad, aga samas me ehk see ühel poolt me nagu konkureerime, aga teiselt poolt meie eesmärgid natuke teised.
kas või pindala suurem. Meil on vaja kolm korda rohkem nagu ala täita. Isegi võib-olla kliendi kaliiber on natukene suurem. Aga jah, ma arvan, et see on kuidagi niimoodi paika loksunud, et jah, meil on kaks sadamat. Meil on vähemalt 2-3 energiaga tegelevat ettevõtet, aga erinevad tasemed. Üks tegeleb mikro, teine tegeleb võib-olla üldse uue suunaga, kolmas on siis tegeleb väga suurte asjadega. Aga kõik me vajame üksteist. Ja kui me suudame hoida seda joont, kus me näeme jätkuvalt, et jah, me kõik kasvame. Ega kui me tegeleme täna väikeste energiatootmistega, siis ega me järjest kasvame. Ja me teeme seda ju võib-olla kellegi teise nagu arvelt, aga me peame nagu, kui me suudame nagu teadustada ja hoida seda, et mida üks või teine teeb ja mis see lõppeesmärk on, siis see nii-öelda tugevus ainult kasvab. Aga see, et teil on Pakris samadel väärtustel väga palju töötavaid ettevõtteid, aga sa ütlesid, et erinevates valdkondades vähemalt erineva sihtgrupile nii-öelda suunatud, et kas see on ka selline teadlik valik või see on lihtsalt nagu läinud nii? Ma arvan, ütleme, ideaalne on see, kui kõik meie kliendid oleksid rohetehnoloogia valdkonna kliendid. Selle valdkonna me suuname. Reaalsus on see, et me ei ole nii rikkad, et me saaksime kliente valida. Ja ausutus ma ei tahaks ka valida. Sellepärast, et ei ole, ma ei suuda luua lisandväärtusi ainult rohetehnoloogia ettevõtetega. Sellepärast nad vajavad metallitöid, nad vajavad plastikutöid, puidutöid, nad vajavad kaabeldusi, ehk olenamata sellest, mida need viimased neli mainitud ettevõtet tegelevad, nad ei ole otseselt võib-olla rohetehnoloogia valdkonnas, aga nad loovad üksteisele väärtust. No, üks näide on, et meil enamus on tootmiskliendid, aga meil on näiteks maanteeabi. Võib-olla meelevaldne nagu sünergia tekitamine, aga tegelikult see sama maanteeabi lahendab ära lihtsalt transpordivajadused punktist A punkti B. Ja see on andnud tegelikult väärtust kõigile, sest nad saavad oma kaupa, mida nad muidu käesid asja või autosid asja, siis kas või 100 meetri vajaduse jaoks naabri käes küsida. Ehk ma arvan, üldine vastus on jah, et me ei ole ja kindlasti kunagi ei saavuta seda taset, et me hakkame kliente valima. Küll on, me oleme endal kokku leppinud, et kui klient ei sobi meie ideoloogiga, siis me ütleme ei. Aga sellegi poolest me oleme alati kõigiks avatud ja me üritame siis alati, no näiteks kui tuleb kolmas metalli ettevõtte, siis meil on näiteks kolm asukohta, siis me üritame tema võib-olla suunata sinna kohta, kus see täna metalli ettevõtmist ei ole. Et see toimub pigem sükkene, või toimub paralleelis sükkene väikene male mäng, et see on väga huvitav ka muidu, et põnev on. Räägi, kuidas sa igapäevaselt juuad kolm ettevõtet juhtida? Väga paljud isegi ühe töökohaga hakkama ei saa. Täna ma saan rahumeeli öelda, et mul on kahe ettevõtte juhtimised on üle antud. See minu eesmärk ei ole olnud olla mitme ettevõtte. Olge mausalt, tegelikult need ettevõtteid on nagu rohkem, ma lihtsalt kolm nagu suunda. Minu eesmärk ei ole olnud olla iga ettevõtte juht. Ma annan aru ja ma arvan kahe jalaga maa peal, et seda ei suudaks ka mitte keegi teha. Ja teiselt poolt iga ettevõttel on erinevas arenguetappis erinevad vajadused. Olge mausalt täna see innovatsiooni ja visionäärliku lähenemisega tänases majanduskliimas eriti nagu palju peale ei ole hakata. Ehk ma pean siis ennast kohendama,
ennast nii-öelda teistele radadele viima, aga tegelikult on reaalselt vaja teist kompetentsi. On vaja mitte nii happy ja rõõmsaid meeskondi, vaid on nii, et nüüd teeme nii. Noh, proovi see ise kehastada, et selle teelmine aasta, meil on tegelikult niimoodi tekinud ühes ettevõttes ka konflikt, et seni kuni tõkkis uus juht, siis mina üritasin praktiseerida flat juhtimist, et kõik siis olenemata positsioonist või töö ülesandest, me olime kõik ühel joonel. Ei olnud nii, et juht ütleb ja käsib. Me kõik olime ühel joonel. See eesmärk oli mul anda rohkem vabadust, millega kaasneb otse loomulikult ka vastutus, aga see oleks võinud väljenduda sellest, et ta on rohkem motivatsiooni, ta tunneb, et ta on rohkem kaasatud ja ei pea ise nii palju sekkuma. Aga nüüd mõelge, et kui see olukord muutub, aga ta muutub tegelikult eeskätt sellest, et see meetod võibolla ei õigusta ennast, kui see tulemust ei ole saavutatud, kui ongi pigem seda võibolla ka hakatud ka mingist otsast ära kasutama. Ja kui nüüd tuleb juht, kes ütleb, et kulge, me lähme nüüd seda kavapidi, me vajadusel teeme meeskonnas muudatusi, et aga no ettevõtte seisukohalt see on näda vajalik, see loomulikult, aga see vajab ka erinevad inimesi. Sellist horisontaalset juhtimistiili Eestis noh, veel ei ole nagu nii palju praktiseeritud, et mis on enda kogemus selle osas oli, et kas see on selline asi, milleks on võibolla liiga vara veel või see usud, et see on selline juhtimistiil, mis võiks täna juba töötada? Minu inimeste juhtimiskogemus tegelikult on päris napp. Ja tegelikult inimeste kui meeskonna liikmete arv ongi viimastel aastatel alles kasvanud. Pakri käivitamisel juba sai valitud ärimudel, et meil ei ole töötajaid, meil on partnerid ja me oleme ostnud väga pikalt tegelikult sisse teenuspartnerid ja kompetentsi. Ehk siis ma ei pea inimesi manageerima, ma ei pea neid motiveerima, mul on piisavalt reguleeritud suhe, ei meeldi, valin järgmise partneri. Aga jah, meeskonnad on tegelikult tekinud siin, ma arvan, viimase kolmel aastal alguses isegi nii, et ma ise ei pidanud meeskonna juhtimisega tegelema, aga nüüd jah, kaks aastat ma olen seda meeldivalt vatti saanud, mis on ühelt poolt väga huvitav. Kindlasti ma seda veel edendan endas, aga noh, ma näen, et noh, see ühelt poolt mind kui ennast võibolla ka piirab. Et mu oskused, mu tugevused on võibolla natuke teises kohas. Aga ma arvan, aga see ongi see, need küsimused, mis ma võibolla viimased siin paaril aastal olen enda peas nagu tiirelnud. Aga nüüd on jah, kahel ettevõttel on omad juhid ja ma arvan, et ainu õige olnud ja töötab. Sa oled tuntud ka tegelikult kui visionäär, et kuidas su visioonidega pikemas plaanis on, et kas sa tahad olemasolevaid ettevõtteid väga lennukalt kuhugi juhtida, nagu sa rääkinud oled või arendada või siis on sul ka mingisugused täiesti uusi projekte laual? Olesja, sa tahtsid kuidagi täiendada seda küsimust või... Ei, ma tegelikult tahtsin küsida veidi teise nurga, aga okay, vasta praegu oveline küsimusele. Minul täna laud selles mõttes on kinni, et ma ei taha võtta uusi projekte. Ma arvan, väga lihtsalt põhjendused. Täna fookused peavad olema eeskätt oma kahjud vähendamises ja pigem ütleme, tuleb vaadata kriitiliselt, mis järgmisel poolel aastal hakkab toimuma. Ehk see isenesest peab hoidma nagu täiesti uusima näitame. Noh, kui mul on kolm ettevõtte suunt, et ma ei ole valmis täna neljandaks. Küll ma nende ettevõtte suunas olen alati silmad lahti. Ja meil on reaalselt tulnud läbi selle Elmorenti, oleme
pressimas uut visionäärliku asja sisse ja tegelikult ka Pakris me eile lõplikult otsustasime ühe, ta ei ole uus ärisuund meies, aga me otsustasime ära, et jah, see toetab meie visiooni ja me lähme sellega kaasa ja praegu tunne on, et otsus on oigalnud. Ehk kui sa küsid, kas meil on nendes olemasolevates ettevõtetes uusi suundi, siis ma julgeks vastata võibolla selliselt, et näiteks Elmorent, võtame konkreetselt näide, et Elmorent, millega tegeleb? Peene nimetus ja reaalselt on ta tegemist auto jagamisega, aga tegelikult on ta autorentel. Kuhu see sektor liigub? See sektor liigub varem või hiljem ise sõitvate autode poole. Nüüd on küsimus, et kas me ise hakkame tehnoloogiat välja arendama? Ei hakka. Kas meil on ise võimekus tehnoloogia pardale võtta? Ei ole. Aga kas on midagi tänase ja ise sõitva autode vahel? Jah, on küll. Ja sellega me tegeleme. Ehk ja me peame tegelema... Ja me oleme täna veendunud, et seal peitub ka meie turu nagu konkurentsieelis ja meil täna on reaalselt nii-öelda ka töövahendid nii-öelda alged olemas. Aga ma tean, et ma vaikselt olen tegelikult kogu aeg podisenud, see mõte on nagu kaas podisenud, otse loomulikult on meeskonnaga varem jagatud, nad on täna omandanud siis selle visiooni, see ei ole see suur visioon, aga ta on see reaalne visioon, mida me suudame aasta jooksul realiseerida. Pakriga ma arvan samamoodi, et me mõtlen, mida ma jagada hetkel saaksin, et ma arvan, seal on eeskõik teha energia küsimuses, et kõik see, kuidas me suudaksime taastuva energiat eesmärk küsimusele meil ainult taastuva energiat tootmine, vaid kuidas me suudaksime selle jada tootmine kliendini kaabel ja tarbimine teha kliendile kasulikuks ja meile siis teha seda kasumlikumaks. Ja selles suunas ma tahaks arvata, et praegu ja lähitulevikus on reaalselt käekasutavaid tulemused. Ma tahtsin küsida su käest ja tegelikult oma vastusega ja tegid tegelikult väga hea ettevalmistustööd sellele küsimusele, et kui sa mõtled praegu su olukorra peale ja tegelikult nagu enda kogemuse peale, siis kuidas sulle tundub, et millised on need olulised ma ei tea, võtme faktorid, et tagavad täna edu ettevõtlikele. See nii lai küsimus. Sa pead ütlema siis, mis ettevõtt, mis valdkond. Ma tunnistan, ma ei oska teoreetilist vastust sulle anda. Ja ma arvan, et ma ei hakkaks praegu filosofeerima sellest, et me pigem siis peaksime reede õhtu. Ta ongi reede õhtu. Ja, et me peaks võibolla vabamas õhkkonnas hakkama filosofeerima. Et mul ei ole nagu vastust. Mul ei ole nagu, ma ei jälgi ja ei kommenteeri või ei analüüsi kellegi teise nagu tegemisi. Aga selles mõttes küll, et enda koha pealt otse loomulikult see sisuliselt igapäevaselt käib. Ma arvan, see on selline täna juba 10 küünega kinni hoidmine selles nendes visioonides ja nendes uskumustes. Võibolla täna ongi see nagu situatsioon, kus liiga lihtne oleks praegu allanda, aga lihtsam on allanda. Ma ei räägi sellest, et nagu tõsta käed püsti ja lihtsalt loobuda nagu kõigest, mitte sellest. Ma pigem räägin sellest, et
miks me peame või miks ma pean kõikides oma ettevõttes vastu poolt ujuma. Ja see on see, kus tuleb täna jätkuvalt veel 10 küünega kinni hoida, kus tuleb endale ära põhenda meelevaldselt, kohati sadomasolikult, et kuule, tee veel on ja või pane edasi, et küll üks päev see õnn nagu tuleb on ja. Et lihtsalt need eesmärgid või need fundamentaalsed asjad, mida ma olen tegelikult kogu aeg nagu edendanud, see täna on juba igal pool. Kes täna ei räägiks keskkonnasäästule panustamisest? Kes täna ei räägi rohe brändist ja nii edasi? Lihtsalt on küsimus selles, et kas ta reaalselt seda teeb, aga fakt on see, et kui üks suurel ettevõtte ta võtab selle asja ette, siis tal on lihtsalt inimressurssi, raharessurssi ja ta lihtsalt ostab valmis produkti. Tal on täna kindlasti lihtsam ja siis ongi küsimus, et miks mina pean sellega, ma pean ikka veel kinni hoidma. Et järsku ma mingi asja lasen lahti ja valin endal lihtsama tee. See võibolla ongi siis see, mille peale mina pean ja ma arvan, meie meeskond, no mina võtan küll igapäevaselt selle peale, et mis siis meid eristab või mis see siis eelis on või mida me peaksime hoidma. See ongi tegelikult üks sinu eelistest, et väga paljud inimesed juhid ja ettevõtted ei mõtle selle peale igapäevaselt. Sa ütlesid eelis. Jah, pae tähele, et kas see on ikka eelis. Ma arvan, ta on eelis siis, kui see realiseerub. Ütleme, kui ta realiseerub nagu see... Tegelikult meil ei olegi nii, et mis see suur asi on. Meil ei ole nii, et 3 aasta pärast saab tegevus otsa. Ei ole. Et meil ei ole suur finissit ei ole meil. Ma toon ühe näite. Mul on Pakri visioon aastani 2020. See töötati välja aastal 2008. Ja visioon on saada Põhja-Euroopa suurimaks erakätes olevaks targaks tööstuslinnakuks. Praegu on juhtumise aasta 2020, aasta lõpuni on 3 kuud ja kuhu me siis saavutanud oleme? Meil on 30 tootmisklienti, aga kas see teeb meid suuremaks? Ei tee. Meil on unikuga tootmismaad, kas see teeb suuremaks? Jah, mis teeb? Aga kas ma tahaks öelda, et me oleme selle eesmärgi täitnud? Ei, ma ei saa seda öelda, sellepärast mul ei ole seal võtme klienti. Ehk tegelikult ma ei ole seda visiooni suutnud realiseerida. Nüüd, aga ma peaks täna mõtlema järgmist visiooni. Ja no, visioon ei ole ju pooleks aastaks. Enne, et ma nüüd natukene pingutan või mängin nagu ajaga, et ma võtan nüüd, panen lihtsalt sinna 2021 ja jätkan sama visiooniga. Tegelikult ma peaks võtlema visiooni, mis on... järgmise 50 aastat hõlmav. Ja ma tunnistan, et kui ma tänast eesmärki ei ole veel suutnud täielikult või endale rahulolevalt saavutada, siis kuidas ma üldse suudan seda järgmist aset välja mõelda. Et see on põnev. Ka järjekordne põnev asi, millega siis tuleb tegeleda. See on tegelikult nii palju põnevaid asju ja ma arvan, et ma võikski jääda sinuga tõepoolest terve õhtu rääkima veel, aga kahjuks me teame, et meie toredat vestlust lõpetame. Kas sa tahad äkki lõpetuseks meile veel midagi öelda, mida meie võib-olla ei ole osanud sinu käest küsida? Ma arvan, see brand, kui fookus on nagu brand, et siis ma tahaks loota, ma ei saa seda veel tõendada, aga ma tahaks loota, et need, kes ikkagi 10 küünega suudavad edukalt finishis saavutada, siis see brand ennast hakkab ise ära teenima. Ma arvan, see on natukene kõigile teada, aga ma võibolla siis joonin selle nagu alla, et kui sa reaalselt usud, kui sa suudad seda
panna ka teisi veenma, et sellega tasub tegeleda, olemata sellest, kas see on lihtne või keeruline, siis ma arvan, see on brändi puudutavalt fundamentaalne tegevus, et ülejäänd on see aur ja häda vajalikud, aga ma arvan, see on fundamentaalne. Aga suured tänud sulle siis meie poolt ja kõigile, kes meid vaatasid, suureid täh ka, et kuidas me Ennu leidsime või miks me ta siia kutsusime, et see põhiline põhjus oligi selles, et eks ettevõtte ja tegevjuhte ja ettevõtjad on nii erinevaid, et on neid, kes tahavad olla staar tegevjuhid või ettevõtjad ja on ka neid, kes siis nii-öelda läbi oma väärtust ja läbi oma tegevust ja tegelikult võibolla mitte nii teadlikult oma persooni brändi kujundavad, aga õigid asju tehes ja õiged samme tehes siis nendest ikkagi kujuneb. Ja kõikidele teistele, kes meid vaadanud on ja kes võibolla poole pealt alles liitusid, et saate järgi vaadata meie vestlust ka meie YouTube kanalis, kui te otsite bränd nimega sina YouTubist, siis sealt saate seda tervete intervjuud ka järgi vaadata. Nii et suurt tänud kõigile! Suurt tänud! Nägemist! Nägemist!